Maintenant, on va examiner les bons de commande. نروحوا الموديل vente. نروحوا les commandes. commande هنايا. نشوفوا هذوما les commandes تاعنا كامل. نشوفوا les états تاع les commandes. état livraison, état de la facture. On a deux étapes les bons de commande. L'état là c'est la livraison de la commande, ou l'état deuxième c'est la facturation. On va d'abord regrouper par l'état de livraison. On va regrouper par l'état de livraison. Appliquer. Je vous qu'il y a trois types de livraison. Est-ce que le bon de commande est entièrement livré, ou non livré, ou partiellement livré? Ce qui nous concerne beaucoup plus, c'est que les états, les bons de commande clôturés doivent être entièrement livrés ou non livrés. C'est les bons de commande dans le cadre d'une prestation. Il y a un bon de commande. On a fait une prestation dans une entreprise qui fait la prestation. Automatiquement, elle peut facturer un bon de commande. L'état non livré. Partiellement livré, automatiquement, quand on clôture partiellement livré, il y aura l'état entièrement livré. Donc, on chauffe, on dit de regrouper par facturation. Facturation, il y a trois états de facturation. Il y a entièrement facturé, rien à facturer ou à facturer. Rien à facturer, ça veut dire quoi? Rien à facturer, ça veut dire qu'il y a une facture à générer. Dans le bon de commande, ça veut dire bon de commande X, il n'y a aucune facture à générer, mais c'est pas entièrement facturé. Ça veut dire il y a une possibilité de faire des factures. Il y aura des livraisons. La même chose, on ne rien à facturer. Ou rien à facturer. Alors c'est quoi? C'est que entièrement facturé, ça veut dire le bon de commande est clôturé. Rien à facturer, rien à facturer. C'est quoi? On voit un exemple là. La marchandise, la commande initiale par exemple l'article fait 5200, la livraison sera de 5100, facture 5106, c'est la même la facture de la livraison. C'est pour ça il dit que rien à facturer, ça veut dire que elle a été facturée, mais la seule différence c'est que machine qui m'a la commande, c'est pas la livraison, elle n'est pas exactement comme la commande, mais là c'est que reliquat, il y a un reliquat la quantité commandée et la quantité livrée. Reliquat doit être annulé. نشوفوا هنايا بلي reliquat هذه نشوفوا بلي elle était annulée. reliquat numéro تابع bon chargement, référence تاع bon chargement. هنايا واش نديرو في لو كا هذا كي نشوفوا بلي bon commande c'est bon, la marchandise la reliquat هذه elle était annulée, ما كانش une autre livraison, نروحو برك نكلوتوريو ونديرو كلوتوري. هنايا نكليكيو بلوكي automatiquement من rien à facturer هنا تعود entièrement facturé. le cas هذا سما من rien à facturer نقلبوه entièrement facturé ونفوتو عليهم بالوحدة نشوفوهم. c'est juste pour c'est comme clôturer هنايا rien à facturer, on doit les clôturer باش يعودوا entièrement facturé. في le cas à facturer هنايا لازم نشوفوا واش هي البروبليم تاع facturer. نشوفوا باللي في لو بريمي كان هذا ما صراتش une livraison, mais la facture كاينه une facture. على واش؟ باسكو كي نديو هنايا نشوفوا باللي صرات une livraison, mais نشوفوا باللي صرا روتور ثاني. هاي لا livraison هذه صرات لها روتور, mais en principe la facture تاع الروتور ما تجينيراش باسكو نجينيروها مانييرمون.
et malheureusement la facture ما تجينيراتش. نشوفوا بلي لا فاكتور هنايا n'a pas été générée تاع البوند كوموند تاع البوند روتور. هذه لازم تتجينيرا. هذا لو بروميي كا. لو دوزيام كا نشوفوا بلي فاكتوري موان دو ليفريزون. هذا لو كا في لا ميزاجور الاخرى ما كانش باسكو لا فاكتور اوتوماتيكمون تخرج كيما لا ليفريزون. مي توجور يا اون فليكسيبيليتي اللي يحب لي سوسيتي اللي يحبوا يخرجوا لا فاكتور مانيوالمون ويبدلوا فيها سي بوسيبل. مي دون نوتر كا سي با بوسيبل باسكو لا ليفريزون تبع لا فاكتور تبع لا ليفريزون. نشوفوا هنايا بلي هذه هي لا ليفريزون 150 يونيتي. نروحو نشوفوا لا فاكتور علاش خرجت 7.8. في هذه نشوفوا ها هي هنا يعطيك لا كونتيتي تاع لا ليفريزون. واش صرا هنايا سي كو l'utilisateur بدل l'unité de mesure automatiquement كي بدل l'unité de mesure تبدل لو مونطون تبدلو بزاف حوايج automatiquement هنايا il y avait une différence de stock et ça peut même influer sur le solde تاع الكليون. mais le cas هذا non, mais كي بدل l'unité automatiquement هز la quantité facturée moins que la quantité livrée. هذا c'est l'autre cas اللي لازم نتريوه نexaminer sinon on doit le clôturer. في le cas تاع non livré نشوفوا باللي entièrement facturé mais ما كان حتى livraison automatiquement هذه c'est la prestation هي اللي فيها une facture وما فيهاش une livraison. نشوفوا هنايا prestation نشوفوا بلي كاينه اون فاكتور مي ما كانش اون ليفريزون بيان سور. ونفوتو عليهم ونفيريفيو بلي توت سو سون دي بريستاسيون يا با دي برودوي ا ليفري. هذا نكمل. عندنا لو كا دوزيام اللي هو ريان فاكتوري. ريان فاكتوري هذا قادر دي بوند كوموند كونفيرمي كيما لو كا هذا. نشوفوا باللي السيد هذا جابلنا بون دو كاس جابلنا دراهم. ها هو الصول تاعو هنايا عنده 30,000 لا مارشانديزاتو 50,000. البوند كوموند تاعو اللي توجور اون كور ça veut dire ما كان لي ليفريزون ما نشوفوا لا ليفريزون ني فاكتور ني روتور ني انيلاسيون. ça veut dire هذا جاب دراهم il on a fait un bon de commande il est toujours en cours toujours disponible. juste لازم يبقى في لو كا هذا حتى الكليون يكمل المونطون تاعو باسكو سي ان كليون ديفر ويهز لا مارشانديز تاعو. كاين لو دوزيام كا. لو دوزيام كا سي كو نون ليفري ريان فاكتوري. هنا واش نشوفوا باللي لا ليفريزون زيرو لا فاكتوراسيون زيرو. نشوفوا كاين une livraison 2. ça veut dire quoi ça veut dire تليفرات سلعة ونشوفوا الروتور تاع الدوكيمون اللي هو نفسه هذا الروتور. ça veut dire تليفرات سلعة وعاودت رجعت. كاينه ليفريزون كاينه روتور. لي فاكتور نشوفوهم كاينين لي دو فاكتور تاع هاي لو مونطون سي اكزاكتومون الميم ليفريزون اي روتور. هنا نفهموا باللي السيد دا سلعة وعاود ردها. دركا لو بون كوموند هذا اذا السيد راح يجي يدي سلعة on peut le laisser en cours نخليوه في ليطا هذه نون ليفري ريان فاكتوري. سينون on le clôture نكلوتيروه منا اذا موش راح يجي يدي سلعة باش ما يبقاش في ريان فاكتوري ويروح ليطا entièrement facturé. troisième cas نشوفوا باللي هنايا لو بون كوموند ما في حتى ليفريزون ما في حتى فاكتوراسيون
ونشوفوا لي ليفريزون اللي كاين 3 ليفريزون 3 بون شارجمون انولي ما تليفراوش اوتوماتيكمون. يا با اون جينيراسيون دي فاكتور، ما تجينيرات حتى فاكتوره، ما كانش جينيراسيون فاكتور. ça veut dire في لو كا هذا لو بون كوموند اللي اوفر او كاين ان بون كوموند اكزيستي كونفيرمي مي لو بون كوموند est à non livré rien à facturer. اذا il est toujours الكليون اذا راه حاب دير toujours يدخل لا مارشانديز نخليوه هكذا، سينو on les ferme on les clôturer le bon de commande باش ما نخليوش في ليطا هذه. نروحو ليطا تاع افاكتوري. افاكتوري هنايا نون ليفري مي كاين اون فاكتور سي اوتوماتيكمون لا بريستاسيون، ما تكونش لا ليفريزون مي كاينه لا فاكتور افير. ça veut dire une prestation de fabrication هذه. نشوفو باللي on a créé le bon de commande à la prestation mais on n'a pas généré la facture. إذا la prestation a été faite générer la facture, sinon on doit annuler le bon de commande, annuler le bon de commande à la prestation ou même le clôturer. Troisième étape هي partiellement livrée, c'est la marchandise livrée منها partiellement ou وتفاكتورات كامل. partiellement livré automatiquement هما كامل يخرجوا في rien à facturer، ما يخرجوش في entièrement facturé parce que livrات partiellement ما تليفراتش كامل. بعد حنا كي نكلوتيريو لي فاكتور نكلوتيريو البون كوموند يطلع entièrement facturé. و ميم نشوفوا هنايا ان اكزامبل، نحكموا الاكزامبل هذا البون كوموند هذا لو بون كوموند انا نشوفوا هنايا باللي لو بون كوموند فيه 2500 لهنا ليفرينا 2420. نلقاو لي بون شارجمون نلقاو باللي on a annulé الروليكا ها هي انيلي، بصح باش نطلعو حنايا entièrement livré. S'il n'y aura pas d'autres livraisons, le bon de commande, parce qu'on a annulé toutes les reliquats, automatiquement, le bon de commande est clôturé. Clôturé, oui. Maintenant, on dirait clôturé. En même temps, partiellement livré, on peut entièrement livré. Le bon de commande livré كامل. نكليكيو على هاد l'option. هاد l'option كاينه في partiellement livré. نكليكيو عليها هنا. هنا نشوفو partiellement livré à l'état دوك تبدل، أو عاد entièrement livré ونزيدو rien facturé نقلبوه entièrement facturé. وبالتالي هاد لو كا on a clôturé وطلعناه entièrement facturé. سما كاسكو جافو دير هنا partiellement livré نحاولو نشوفو rien facturé هاد توت لي كا هادو نطلعوهم لي اونتيرمون ليفري هنايا، و واذا راهم ما فيهمش دي بون كوموند اون كور.